Tu aimes les bons vins français, mais tu en as marre de massacrer leur nom lorsque tu commandes au restaurant? Je te propose de mettre un terme à tout ça. Dans cette vidéo, je vais t'apprendre à prononcer 25 noms de vins français comme un pro. Avant de commencer cette vidéo, s'il te plaît, prends deux petites minutes pour me dire en commentaire quel est ton vin préféré. Tu es prêt? On y va! Commençons avec nos vins blancs. Chablis, Chablis, le S est silencieux. Chablis. Chardonnay, Chardonnay. Coteau du Léon, Coteau du Léon. E-A-U, E-A-U-X et A-U te donnent le son O. Coteau du Léon. Chenin blanc, Chenin blanc. Le C est silencieux, donc tu ne diras pas Chenin blanc, mais Chenin blanc. Pouilly fumé, Pouilly fumé. Pouilly fumé. Pouilly fuissé, Pouilly fuissé. Pouilly fuissé. Riesling, Riesling, Riesling. Sauvignon blanc, Sauvignon blanc. Le C est silencieux. Sauvignon blanc. Sauternes, le S ici est silencieux. Donc pas Sauternes, Sauternes, Sauternes. Sauternes. Viognier. Celui-ci, on va accentuer la prononciation sur le V. Viognier. Le G et le N nous donnent le son gne. Gne. Viognier. Si tu as appris quelque chose aujourd'hui et que tu aimes cette vidéo, surtout n'hésite pas à me laisser un pouce bleu. Passons maintenant à nos vins rouges. Beaujolais. Beaujolais. Le S est silencieux. Beaujolais. Beaujolais nouveau. Beaujolais nouveau. Bordeaux. Et non pas Bordeaux, le X est silencieux. Bordeaux. Bourgogne. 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 Brouilly. Brouilly. Celui-ci, il n'est pas facile. Brouilly. Cabernet Sauvignon. Cabernet Sauvignon. On ne dira pas Cabernet Sauvignon, le T est silencieux. Cabernet Sauvignon. Châteauneuf du Pape. Châteauneuf du Pape. Châteauneuf du Pape. Côte du Rhône. Le S est silencieux. Côte du Rhône. Grave. Le S est silencieux. Grave. Malbec. Alors attention, ici il faut entendre le C. Malbec. Merlot. Le T est silencieux. On ne dira pas Merlot ou Merlot. Merlot. Pinot noir. Pinot noir. Une fois de plus, le T ici est silencieux. Pinot noir. Pomerol. Alors celui-ci, parfois, on va l'entendre prononcer Pomerol, mais le E se prononce. Pomerol. Pommard. Le D est silencieux. Pommard. Saint-Émilion. Saint-Émilion. La liaison ne se fait pas normalement. Mais parfois, on peut quand même entendre Saint-Émilion. Mais la prononciation correcte, c'est Saint-Émilion. Saumur, Saumur, Saumur Champigny. Saumur Champigny. Saumur Champigny. Et si toi aussi tu considères qu'apprendre un nouveau langage, c'est aussi découvrir une nouvelle culture, vivre des expériences enrichissantes et transformatrices, considère t'abonner à ma chaîne. Si tu veux tester tes connaissances en vocabulaire, n'hésite pas à faire ce quiz. Je te souhaite de passer une superbe journée et je te dis à la semaine prochaine dans une nouvelle vidéo. Kenavo!